E promé seis lunanan di aña 2014 a resultá sumamente satisfaktorio pa Aruba Tourism Authority. E kantidat di bishitantenan pa nos isla, kombiná ku e kantidat di plaka lagá atras, a konosé un kresementu den e promé mitar di aña aki. Nos a kombersá ku e ehekutivo di ATA pa kompartí mas detaye di e desaroyo positivo aki di nos sektor turístiko. No a bai sin mas. Resultadonan di trabou hopi duro, no solamente di Aruba Tourism Authority, pero di tur e socionan den turismo, pero tambe di tur esnan cu ta envolvi internacionalmente, mester pensa riba nan tambe. Trabounan hopi duro y no ta bin, no ta cosnan cu nos tin cu asumí ku ta pasa outomátikamente, pero ta resultadonan di esfuersonan konkreto. P'e promé seis lunanan e kantidat di bishitantenan ku nos konosé komo stay-over a konosé un kresementu di 5.3%. Esaki ta kompará ku e mesun temporada den 2013. Pero esei no ta tur. Nos kier a subrayá esaki pasobra ta e un di e otro ophetivonan prinsipal nobo komo parti di maneho di turismo ku a wòrdu introdusí e aña aki. Ta e rendimento pa kamber tambe ku nos ta midi di serka. Semper ata, konhuntamente ku sosionan, ta midi esaki di serka, pero awor aki el a wòrdu inkorporá komo parti di maneho nashonal pa turismo. Pues nos kier a raportá tambe ku den kuadro di kantidat di stay-over tambe nos por mira un kresementu di 20.1% pa loke ta trata e rendimento pa kamber registrá dor di AHATA, e asina yamá RevPAR. I esaki ta kompará ku aña pasá, pues sigur un resultado hopi positivo pa loke ta trata e indikador aki. E ta un indikador importante ya ku RevPAR ta kontribuyente grandi den e sifra di tourist receipts registrá pa Banko Sentral. Ta lógiko ku monitoreando esaki nos ta un indikashon inmediatamente a base mensual ku kolaborashon di AHATA di ki tipo di bishitante nos ta atrayendo. No solamente e kantidat, pero tambe e ta un medida, e ta un e ta hasi posibel ku bo por midi e kalidat tambe di bo bishitante. Pues, si e ta dispuesto pa paga sierto preisnan pa kamber, por asumí ku e bishitante ta kai den sierto kategorianan tambe di ingreso i di poder di kompra na su turno. Dos forma diferente di midi nos turismo i ámbos ku resultadonan alentador. Nos mester ta hopi konsiente ku esaki no ta bin di mes. Aña pasá, si nos por reflehá un rato den e área di Karibe i mira resultadonan aña pasá, por ehèmpel, pa kual nos tin e sifrasnan, i mi tin ku bisa ku nos a bai buska sifrasnan awor aki, pero no ta tur destinashon ta raportá su sifrasnan na tempu, manera ku ta e kaso ku Aruba. Pero si nos bai reflehá riba aña pasá, nos por mira ku Karibe a mustra un kresementu di 1% den kantidat di bishitante stay-over, Aruba a mustra un kresementu di 8.3% i a base global, segun World Tourism Organization, a base global a registrá un kresementu di 5%. Pues atrobe bo ta mira un tendensia global versus tendensia di Karibe i Aruba. I semper m'a bisa, i atrobe mester subrayá esaki, ku nos ta bringando den e region di Karibe, nos ta bringando pa market share. Karibe no ta un área ku ta mustrando kresementunan signifikante i a base global Karibe ta keda basta stabil den loke e ta representá den porshon di bishitantenan global. Pues ora ku nos ta tra ora ku nos ta papia di kresementunan pa Aruba por konkluí tambe ku nos ta hòrtando market share di otronan ku ta den Karibe ku no ta atrayendo bishitantenan aki, pero pa kual e bishitante ta skohe sí na su turno pa bin Aruba. Pues e ta e ta algu ku nos mester ta konsiente di dje i pone den perspektiva tambe atrobe ora ku bo papia di resultadonan. Semper tin áreanan pa mehorá, pero nos tur por ta orguyoso i agradesido ku apesar di sirkunstansianan, Aruba ta kontinuá di demostrá kresementu den turismo. Nos mester ta konsiente i histórikamente mi ta kere mirando e importansia di turismo na Aruba, prinsipalmente awor aki, e pilar, e úniko pilar ekonómiko pa nos isla. Konsiderando histórikamente resultadonan i eksperiensia ku nos tin, nos sa ku turismo di Aruba, mirando e dependensia aki tambe, turismo ta algu hopi vulnerabel. Kalke faktor den nos merkadonan prinsipal en bèrdat por ta un por kousa impakto negativo riba e resultadonan asina aki. I nos ta monitoreá esakinan. Tin diferente merkadonan. Ku semper tur kada un tin nan sirkunstansianan tambe na nan turno. Por ehèmpel, por menshoná un Latinoamérika ku a mustra un kresementu di 19% den e promé 6 lunanan. Un Latinoamérika fuerte ku ta kresiendo aña den aña afó pa e último añanan sigur, pero den kuadro di e diferente paisnan ku ta forma Latinoamérika, por ehèmpel, nos por mira un Argentina ku a base di gran parti faktornan lokal, aspektonan di gobièrnu lokal, medidanan lokal, nos ta mirando un Argentina ku ta ta hopi fuerte ku awor aki ta mustrando un bahada. Pero no opstante, e tarea di nos komo ATA ta pa premirá esakinan, antisipá i tuma akshonnan nesesario. De fakto nos a antisipá esaki i ainda asina pushando otro merkadonan di Latinoamérika, inkluyendo Brasil, Colombia, Venezuela i Chile, i otronan tambe, den te den sierto grado, nos ta logra ku tòg un Latinoamérika ta mustra un kresementu. Nos por a mira pa e promé 6 lunanan kresementu for di tur region, for di Norteamérika, Latinoamérika i Europa, i esaki sigur nos lo sigui traha hopi duru riba dje, pa asina pa e di dos mitá di e aña aki nos sigur atrobe logra nos metanan i te asta surpasá esakinan. Aruba su kontinuidat den kresementu di sifranan turístiko den su turno ta reflehá e forsa di e eksperensia di e marka Aruba. Esaki na su turno ta konsistí atrobe di diferente komponente ku ta yuda yega na resultatonan presentá. ATA ta konsiente di esaki i ta hopi agradesido na tur esnan envolví.